En þess má til gamans geta að á undanförnu ári hafa eftirtaldar stöðvar farið á hausinn og það eru Mikligarður, Bravo, Ís-TV og Rúf. Já, Pop TV var náttúrulega þegar ég var krakki, þá var náttúrulega, það var sjónvarpsstöðin sem gerði. Veitu hvað á Palli? Já, ég veit þetta. Hann ekkert að fara, hann ekkert að vera með í þessari sjónvarpsstöð, eða? Hann var yfirmaður minn í 2 ár. Mér hef alltaf langað að segja þetta, nú ræðirðu engu, þú ert bara skapundur, og þú ert bara eins og, þú ert bara svo veðrið í Vestmannaeyjum. Það alltaf vont. Aldrei neini starfsmenn sem ég hef ráðið hafa fengið jafn mikla peninga fyrir jafn litla og litla. Vesta. Þegiðu bara. Hraðfréttir eru ástæða fyrir því. Þeir eru fjárhagsvandræðum ríkisútvarpsins. Nei, allt og gamall. Og þú líka. Og ég vona þetta fara á hausinn. Alltaf mikill palamaður ég og hann frábær karakter. Gaman að sjá hann. Hann var alltaf meiri bennamaður en Fannarsmaður svo það sé alveg á kristaltæru.